pinia bang nili nali tuma fan PM Kisan kai apply ni APHUTHAK mate labangso APHUTHAK se asap so nang fan pachini pon equal labangso video long lapen nangli tum stami video kicheng pen kijutan kilainya fansi nili hin pen stami tuning reglo tangki aprang si KARDOM kaduka ve labangso YouTube channel long kilangara duana fan stami lapen nali tum jong sinang support do na ching hondon pada labangso YouTube channel labangke kaching hon pen subscribe ikon lapen video stami langmi sen pada nali tum labangso video bang share ikon lapen like comment lapen mesen comment pi ko pusi ning the ponno tangti pada de ben pen pini labangso APHUTHAK le thiek pen lang polona lapen jethan polona tum jong si apply pli lang polte non kai apply bang ching ek bom la sinali tum stame long le portal lapen aadhar card bank account chepon penali tum te bohe CSC center mate common service center long dam pen stame nali tum apply dam ikon anam la bang ke phoke baksi enchode la penali tum apply dam lopul de nali tum haptang siang bong pen just tame nali tum a mobile long stame SMS nang le ikpo la pen ola ka apply ta aprang frang ka apply tang mate ali ke long tang abang phi tum stame nali tum stame non la ali bangke aprang horlong dun penon long dun de tum mangai prabjin penali tum aadhar card chepon penali tum stame CSC center long dam pen stame nali tum ta verified am igon lapen KYC verified am lot nali tum ta third installment bangke puthot nali tum long ikpo lapen nali tum me thanks stame online pen stame nali tum ta verify ik me jongsa online pen hinu pulote nali tum offline labangke CSC center long dam pen si nali tum verified am example lapen ka apply stame non online facility banda Assam state lang mapi pon pela emi thang abang ke la CSC ID mate CSC center atum bang ke alang litum bang ke ID do ko ma si alang litum bang apply on la si government hin pen stame pu pon iglo jong CPM Kisan ka velang atum pulote nang litum CSC center lang dam pen stame nang litum tuning rialo jog dam ik mi pusi government hin pen stame kipu pon iglo la si parda de pen la aprang pen ali kelong le atum nang litum prabjen penon ali je pelongi suri ke thom je pelongi pulote nang litum dam pen apply dam ikon la pen nang litum ali chu andun ikon jolalo la pen jong si dak CSC center nang ni pen la emithang jong si online pen update apply me update wang lopul ni lila so update staminali tum pan nang pi ikpo la penali tum son a video kilang long veria pan labangso YouTube channel bangke nali tum subscribe ikon la pen video ta lang mesen pulte nali tum share ikon la pen ana bang pro bang pitumel labangso YouTube amen ta chinni lang menen staminali tum labangso video share ik penali tum kilang long le la pen ke chinni tum banta pa chinni nang la pen pilang long nang lalo la pen pinia video long bang nili la short information mate asap so pathiek pen staminali tum han labang so information bang na one pig lo la sinali tum akimi tum bang prabjin pen apply da mi fancy nili hin pen stame chuning ri iglo la pen non ning phoi bang amount bang ke dak ale bang ke la chiklo in zonali tum suri ke thom bang ke long igwek po PM Kisan abang ke la pen urunado stame online pen bang ke non avelang la si online pen mantuma ke apply labangso update nang le iglo pulte la ta nang litum labangso YouTube channel long stame thek pon long ikpo la penang litum lang pen stame apply me ikpo la sipinia video long mang la pathek pela ancholo la pen pina puthat ka preka video long le chitong thunang tangte du me thak me kadu ka ve la Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ra du an fans stame nilhin pen KARDOM